kas tead , et ka töövestluseks on võimalik treenida just nagu spordivõistluseks ? tegelikult ongi see ju omamoodi võistlus , kus tuleb teistest ette rebida , et soovitud töökoht endale saada . kuidas treenida ? kõige lihtsam viis on ette valmistada vastused nendele küsimustele , mida tööandja sinult tõenäoliselt küsib . nii saad parema stardipositsiooni . aga mis on need kolm küsimust , mis kindlasti lauale tulevad . küsimus number üks , räägi meile endast . paljud ütlevad , et see on kõige raskem küsimus . peas tekib segadus , mida nad ometi teada tahavad , kas rääkida tööst või hobidest , läbitud koolitustest või eelmistest töökohtadest . too välja oma omadused , oskused ning kogemused , mis on just selle ametikoha vaatest olulised . maini ära oma suuremad saavutused , mõni põnev hobi või supervõime ja mõtle , mis on see üks lause , millega sind iseloomustasid su sõbrad või kolleegid . küsimus number kaks . miks sa just meie ettevõttesse kandideerid ? mida olulisem ametikoht , seda paremini pead ennast selleks küsimuseks ette valmistama . tööandja testib selle küsimusega sinu motivatsiooni . kas oled valmis eesmärgi nimelt tööd tegema ? soovid tulla , et tõsiselt panustada ja areneda ? kas sinu ja ettevõtte väärtused kattuvad ? seega mõtle läbi , miks siis sina oma kogemuste ja oskustega sobid ja mis on see , mis sind selle ettevõtte puhul kõnetab . küsimus number kolm . mis on sinu palgasoov ? palgaküsimus on kindlasti oluline teema . tee ka siinkohal eeltööd . uuri , millised palgad sinu ametikohal keskmiselt on selleks aitab sind palgad.ee keskkond . mõtle välja mitte konkreetne number , vaid pigem palgavahemik , mille alumine piir peaks katma sinu igapäevased kulud . kui sead ülemise piiri eriala keskmisest kõrgemaks , pead suutma selgitada , miks just sina oled sel alal teistest märgatavalt parem ja millist lisaväärtust on sul tööandjale pakkuda . soovin sulle edukaid töövestlusi .